Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taram nokcheri ngasi samahau sango Nuja Thoibi Yankai Nithoi suba tangkak amo puduna lakcheri mayam punna taminarasi Laijana ngang puraga lakpaduda mayam tu ikoi na phaminaduna angang duda laknaduna leire sayon baso yangan bibu pamlaga makhutuna mamangduda muknan khazaiduda muksi Macindana mukjo daudana leibada ubada Ningthouina hairakte sayon ba angang du yararine khazai ngang sangang silami khazai da sikanu ko kashu taude ni na khazai da sakpai no iside sunil sangang ta yinglaga halaknarakni masusana mama majana pamanu ngai bro yangan biru ki ganokni sayon baduna khwetauraga laijada onseladuna tijobe Yangan bisay ay napamasin nga bay no isinguni. Wakalama damang dana layramba laijado sayon bagi wado tabada no fetauraga hay bago mangagdunom laga sunal da mo ansela do na. Kaka, tapag sa toka daw labra. Nga si dilayte na, kay gano'y bema. Matudi nga hangi tukan yun bay senpam do tangkay maputok biro. Ay katabang da minaw si. Tawan sapat hang nagdi. Hey, kay tabag nun ay bema. In kolam mayeng itong ni. Tawana to min nay kray sunal do mem toy don silaga. Nahangi paisa do putoro mama. Mem toy sa paisa do lauraga laija da piri. Laija paisa do beg da hapjala do na. Kaka chala sira. Ho chasila. Laija toy no don sila do na. Tanya angang sa sanggom do matam charin pitaw ka kapan gan. Hay je. Laija yangan bida nungsini yang naga makok da manam biraga yangan bigi makut majado da mayado na kakak chuklam naga tarak liba mapido taitok tura chat kri lehauri ba hom da so laija ke pirang do bada masa na wahang jado na laija da yang naga lehauri gari manung dani sunil laija da yang nado na bema dukan do yondre kahingino kaka idom chana pirai ba paisa sina kadai de gino Sarang thambiramba pot amata ka heningde tachau kai ka tanaraga langa thela lehauba yum inkolda yun thokri adugi paisa do ni bema nandom chana piri do kaka aisu ka heningdi aduga yu pai lete waini ai khangi laija nang kaka da dilot kan sing haido icha kai dawre shunal gi wahang do da laija do khang break khangi laija mamit manado itak thakna sunal leng naga khumnakle ai ba kashudau di kaka Hawjik chalise hospital na dro nang kakadalot kanu ko laija sing hai upay laitri laija do wari po sunil da liri wari do daraga sunil so masado thak naglagpadagi gari do thawba ngamjada lambi gina kan amada kamnaga ngahak le laija se hek kakable ibema kai ganu nang na lutsan na thamni bade nang punsi bad hai bayadro mangol da hai do so nang kakada hai bayadro kaka wase makata birana Ay soran ba wabagum tawrakni hospital at na tawsi shunal sa pakhana gari do thawraga hospital tamna lakle asom na matam khara hawkre unsi boy shu halakle ayuk amani unsi batum hawgatre unsi bagina kandana yangan biso ningai da tumne laija sa chakumda lokko bodo henman lakbadagi nogi kara jeng khalakle laija na jekhatki bodo nando imung jenglak bodo uhawre nando lembigi manang tuda jangsilak laduna lembia Imong masangam da bran hay kashu taw dida tabay ingkang aloy na honari bani masangam da di hugalo oida lokho kibagum dawine o nga lok thungin hay kibani hidang lang thakadi amada jara bajala jaram ganida nangina janu pa do matu yam nuna dawani adu bodi mapai law bani ngai khuni badon do mi kam chat khre khangdida mi yam na di dawra rain hay bani Isugi maru kokpodo adudo ni yam chawna tawrasi Isugi maru kokpodo di isay ga tawge khangni dana do Hai gumda na moiba isay dum tawsi Jong manumit ni ahan kharaga mamana bahay da bayada ba khara hayraduna yam chawna di pang thokdre Bigtay lang taksili Anjuna Laijam angan sa chandol timalor Pero sa sinbirasi dana Laijam manada sanado chinchin hayrakli Hai Peroldo ima khoi gi kan leramni ai lo biro gi se lingjolo phuk hagot ki taw anjuna lingjolo makhut to ta pharaga yari bema chappa bawo ngam de da phajana pham
ꯑꯩꯅ ꯈꯔ ꯌꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯩ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯪꯆꯤꯠꯅꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯃꯇꯝ ꯊꯥꯔꯤꯁꯤ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯃꯟꯗꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ ꯅꯍꯥꯟꯅꯤ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯏ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯂꯛꯏꯁꯤ ꯑꯟꯖꯨꯅ ꯅꯣꯡꯇꯁꯨ ꯀꯣꯏꯊꯣꯔꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒ ꯉꯝꯗꯕꯩꯅꯤ ꯑꯟꯖꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯒꯗꯕ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯤꯟꯕꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯟꯕꯤꯅ ꯁꯦꯠꯀꯗꯧꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯃꯈꯩꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯁꯦꯁꯦ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯂꯤꯛꯅꯦ ꯈꯣꯡꯖꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯣꯏ ꯀꯀꯥꯅ ꯁꯥꯕꯤꯕ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯃꯔꯤꯗꯨꯁꯨꯅꯦ ꯄꯤꯔꯝꯂꯕ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯄꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯟꯖꯨꯒ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯑꯦꯗꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯁꯨ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜꯗꯣ ꯍꯣꯍꯥ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯥꯎꯔꯛꯈꯤꯁꯤꯔꯥ ꯍꯩ ꯌꯥꯎꯔꯅꯨ ꯑꯩ ꯀꯨꯝꯃꯒꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯀꯨꯝꯂꯛꯑꯣꯀꯣ ꯍꯩ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯟꯖꯨꯒ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯁꯦꯠꯆꯤꯟꯕꯤꯔꯤ ꯔꯥꯁꯤꯅ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯟꯕꯤꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗ ꯁꯤꯕꯤꯔꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯐꯛ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒ ꯐꯝꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯟꯕꯤꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯕ ꯍꯧꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯏ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯩ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛꯎꯝꯕꯗ ꯁꯦꯠꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯩꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯇꯣꯠꯅ ꯇꯣꯠꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯏꯉꯟꯕꯤ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯝꯂꯥꯡꯁꯨ ꯊꯛꯄ ꯐꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯏꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯆꯥꯔꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯡꯕ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯂꯥꯏꯖ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯏꯜꯂꯤ ꯌꯦꯡꯉꯟꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯨ ꯁꯨꯒꯠꯂꯒ ꯆꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯄꯩꯊꯔꯛꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯁꯨꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯆꯤꯌꯔ ꯊꯥꯔꯒ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯥꯔꯟ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯔꯟꯕꯤꯔꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯛꯄꯗꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯞꯂꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯤ ꯅꯣꯛꯅꯖꯔꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯃꯤ ꯅꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯨꯔꯨꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯏ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯁꯥꯍꯦꯕꯁꯤꯗꯤ ꯆꯀꯂꯥꯏ ꯑꯣꯜꯂꯤ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯏꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯅꯣꯛꯅꯗꯦꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯆꯨꯔꯨꯡꯕꯅꯤꯀꯣ ꯚꯥꯏ ꯔꯟꯕꯤꯔ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯤꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯣ ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯨ ꯀꯤꯟ ꯆꯥꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯐꯨꯠꯀ ꯐꯥꯎꯖꯜꯂꯛꯂꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯀꯥꯞꯀꯦ ꯗꯥꯆꯧꯒ ꯏꯇꯩꯃꯒ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂ ꯐꯝꯃꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯪꯁꯤꯟꯅꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯣꯝꯗꯣ ꯂꯦꯡꯉꯣꯟꯕꯤꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯄꯣꯁ ꯁꯦꯝꯂꯛꯂꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯐꯣꯇꯣ 3-4 ꯅꯝꯀꯞ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯗꯥꯆꯧ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯏꯇꯩꯃꯗ ꯀꯣꯜꯂꯨꯗ ꯊꯥꯗꯣ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯔꯥꯛꯄꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯆꯤꯡꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯍꯦꯔꯥ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯗꯨꯏ ꯊꯕꯛꯇꯨꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯅꯦ ꯆꯣꯆꯥ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯃꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯟꯗꯣꯅ ꯑꯣ ꯇꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯈꯤꯇ ꯈꯜꯂꯨꯅꯦꯍꯦ ꯑꯍꯦꯟꯕꯅ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯤ ꯈꯜꯂꯣꯗꯅ ꯍꯩ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗꯣ ꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯁꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯑꯩ ꯊꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯅꯄꯥꯟ ꯐꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯦꯅꯍꯧꯔꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯟꯗꯣꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯣ ꯏꯟꯕꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤꯗꯣ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯞ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯤ ꯇꯥꯍꯟꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯛꯂꯤ ꯀꯞꯆꯦꯠꯄꯤ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗꯅ ꯄꯪꯀꯞꯇ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯃꯤ ꯆꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯀꯞꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯉꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯩ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯕꯤꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯔꯨꯃꯥꯜ ꯑꯉꯧꯕꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯀꯞꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯩ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯩ ꯑꯟꯖꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯥꯏꯖꯁꯤ ꯉꯥꯎꯔꯖꯥꯠꯂꯣ ꯐꯖꯅ ꯀꯦꯊꯔ ꯀꯞꯄꯤꯁꯤꯕꯣ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯅ ꯃꯁꯤ ꯃꯥꯏ ꯍꯧꯅꯕꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎ ꯍꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯃꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯂꯩꯇꯕꯩ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯖꯥꯠꯂꯣ ꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯒꯟꯖꯨꯒꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯃꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯤ ꯈꯟꯖꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯎꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯒ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯆꯦ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯇꯥꯝꯆꯥ ꯁꯤꯗ ꯁꯥꯏꯟ ꯇꯧ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯆꯦꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯗ ꯉꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯕꯦꯡꯛ
factory farm loina dam training da palabani ponsi batum lamada phok haugalak nangi mingda sum leibadu gadorage aingi di dam chana pom namagni aduna dam chagi mingda palabani homdo madi ichayangan bi da pal aduga bajagi dukan singduga yumduga na aingi upanu pasaklaba sayan bagi mingda pali ponsi balain jeda munning laduna thanugidi masudangin harim khagi nanagum leini bani mau jolai sabi mapung pharak labani mayung mai kai pan matam yoshil magi se hingba ngam jona ba ekhuna sinbi da bayar doi jomi dam cha ai su khang aduna mamang chahida laiki ba brick farm duga low pari ani maga thainu gi mingda panbiri aduga magi account da lak mangam sa pira bani dam cha baba gai magana thambiram ba makai se kari gi nama on thokliban nangi mingda loina leiba ka dorge aingonda bu palaso dam cha da bu palaso chap manida aduda nupi haisede mawa Manipuri mai makhana leiga dauni aduna dam cha gi ming doina loina on thoklaba ado go neng na tamna tabu yai kai gino nangna ta da risiba nang horida go mata gum taw risiba ngai ba haisede dam mangam de da dam cha matam nei ringai da pangthok ta bayan da pathabak khuding ma na khai singna thamnam basina phatrene punsi badu phagi oi kari oi sat hairagli ado nangai hauti khodakta sigadok dina tetana kanana khangbana damcha hayeng mangalakpada ai siraga leramadi phagi sanaramba wari du lainjana dum hairakpadu da punsi badu masano tu tumba phangje laija bu khangkon konchel duna anga phagi oraso aina banbani nanga jimbal duna sibadi palakan ai tu chumi nang matung da wahai do palakanu ko lai te nak mi punsi padeng khalak laka dam cha se ainu phagi tawraga chatloi ai dam cha ka icha thoi ga thatuk laga chapangam le ko ani do ki matang du da yengan bi do mama da mung yeng bapa da mung yeng tawraga tingang yeng laduna wawa kap khalak li ani do su khang tha thadok nei lai jana ma cham bu pom khalanga thembi ri punsi bu su lai je de yeng laduna anga nang mayeng sum tari sibu kai gino kuiraroi lera dang na charu pilam hen bise chen bai ni mayeng tari se adu damcha hai biu tari khoi thoi no se ningthem na pira sira thaino dinu pam ta koi da bani ningthem sibu nupi ga koi chala hoi ne yai ne aina hang badi nungai roi hem bada hai fet hangalake hoi aduga mathang tha dek do long thok bai ba hai do ni e kai nu nga tabak sekta treasure tak selai siba phagi da bani da adu dam cha baba du makhong du thar ga chepangam je hai gwati dam te chalaga inthok ningi hoi jachi ado nang na han hai ba dro baba hoi chep du da delhi da pulap chep minar sia bada adoi matam da di ai seyum na chatam ni khangdi dam cha hoi chakra kan na khangi phare se hayeng khanar se ai sa se yam na war tum na matawsi asomna madam khara hawkri lai jana punsi babu yumda laitana ba kan honari punsi badalai jagi thawang do kari su khangjedi yumda lairabaso thabak mayam da koi chen chelaga ngamna ba hotna bada lai jada kay yingsin ba ngamri lai jana haiman badagi punsi ba thawana madi sunil galonya duna thawan balai yingna ba gwadi da chatkre sunil ga thawan ga chatki bagi tanja lawraduna lai jaso yangan bi puraga mapamna laiki masugi matag yingjaraga pothajari bahana humdu lainjana ngamdu puraga mapam jetki baduda lainjabu yam sauri adubu lainjada de haiba ngamjada bagi punsibudo in hairakli punsibasu lainjada yumda lainaba kayarak haiba numita yumda chalaga numit nini humni leiramlaga mapamda dumak laiki habda ama phana yumda laiti lainjagi honglakliba matawsi punsibasu saunanga poklabani aduba lainjabu nungsiba henman kibana lainjagi apambada mana yam ka hena saunangang luba ngamdri nungthilamani lainjadu thoinu galoinana mama mapagi damakta lingkhatkiba balim panthau sangai haina mingthonjaba homdu dalakli laija leiriba ahan laman makhaiduga unaraduna wari watai ngahak sanaranga mama mapagi tongana photo thelaga thamliba kanduda changnakli thainwa angang da piro thainu shu angang du lainjada pi laija shu angang du pamladuna thainwa nang mapanda leram ai papa mama khurumlamlaga thoraklagi hoije asi hairam naga thoinu su thokre
ꯂꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯐꯣꯇꯣꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯄꯄꯥ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯅꯨꯀꯣ ꯄꯄꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯅꯆꯥꯅ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝꯁꯤ ꯀꯛꯑꯦ ꯄꯄꯥ ꯃꯇꯥꯡꯅ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯞꯄꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯉꯥꯟꯕꯤꯁꯨ ꯐꯣꯇꯣꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯂꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯇꯣ ꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯆꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯍꯩꯔꯕꯅꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯀꯧꯕ ꯍꯩꯔꯕꯅꯤ ꯃꯆꯥꯊꯣꯏ ꯅꯪ ꯄꯨꯄꯨ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯀꯧ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯅꯨꯛꯃꯤ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯅꯤꯁꯦ 이자기 뽀뽀가 뽀뽀까지 ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯐꯣꯇꯣꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥ ꯄꯄꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯆꯥꯅ ꯍꯣꯝꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯅꯨꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯂꯤꯡꯈꯠꯆꯕ ꯍꯣꯝꯁꯦ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯁꯨ ꯌꯥꯏꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯄꯥꯜꯂꯝꯂꯕꯅꯤꯀꯣ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯀꯞꯂꯤ ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯞꯂꯝꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯋꯥꯟꯁꯨ ꯅꯥꯕ ꯐꯔꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯍꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯉꯥꯡꯂꯕꯁꯨ ꯅꯟꯗꯣ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯂꯥꯏꯖꯗꯗꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯨꯝꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯆꯦꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯗꯨꯅ ꯗꯥꯝꯆꯥ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯗꯣꯏꯔꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯗ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯃꯨꯟ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯝ ꯀꯥꯕ ꯀꯛꯏ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯄꯒ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯅꯦ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯀꯛꯊꯠꯂꯕꯅꯦꯗꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯄꯤꯛꯊꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯕꯕꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯄꯥ ꯄꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯃꯣꯏꯗ ꯗꯥꯝꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯕꯕꯥꯅ ꯊꯥꯒꯠꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯂꯝꯒꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯁꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯃꯣꯏꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯕꯕꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯦꯅ ꯈꯜꯂꯝꯒꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁ ꯗꯥꯝꯆꯥ ꯀꯥꯔꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯂꯣꯛ ꯈꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯅꯥꯒꯟꯗꯨꯗ ꯅꯟꯊꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯥ ꯅꯪ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯂꯣꯛ ꯈꯨꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯐꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯀꯣꯡꯀ꯭ꯋꯥ ꯆꯥꯕꯗꯨꯗꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯔꯨꯕꯗ ꯌꯨꯝ ꯍꯧꯔꯤꯅꯤ ꯆꯥꯖꯤꯟꯕꯤ ꯊꯤꯕꯣꯡ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯀꯛꯁꯤꯟ ꯍꯟꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯊꯦꯡꯂꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯄꯝꯂꯒ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯌꯦꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯆꯥꯎ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯉꯥꯡꯂꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯆꯥꯊꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯀꯀꯥꯗ ꯋꯥꯟ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯅꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯄꯣꯛꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯃꯆꯥꯊꯣꯏ ꯅꯣꯏ ꯀꯀꯥꯗꯨ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯋꯥꯟ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯣꯏ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯐꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯃꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯍꯧꯔꯛꯑꯗꯧꯅꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤꯁꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯉꯝꯅꯕ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯄꯥꯔꯒ ꯉꯧꯃꯤꯟꯅꯅꯕ ꯗꯗꯥ ꯑꯁꯣꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕ ꯑꯦꯟꯖꯦꯜꯅ ꯂꯥꯏꯖꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯦꯜ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯎꯗꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯈꯤꯇ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯄꯪꯀꯧꯗ ꯀꯧꯏꯃꯤ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗ ꯄꯣꯛꯈꯤꯁꯅꯕ ꯈꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏꯗ ꯀꯧꯔꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯨꯗ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯄꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯒꯨꯟ ꯈꯪꯉꯤꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯆꯔꯒꯦ ꯄꯤꯡꯄꯣꯡ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯛꯁꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯄꯝꯂꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯌꯦꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯁꯨ ꯆꯍꯤ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯀꯧꯕ ꯍꯩꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯧ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯆꯥꯗꯨꯃꯁꯨ ꯄꯄꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯂꯥꯏꯖꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯂꯧꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯎ ꯅꯪꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯄꯥ ꯀꯧꯕꯁꯦ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯄꯨꯗ꯭ꯔꯨꯞ ꯀꯦꯜꯂꯤꯍꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯗ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯁꯣꯟꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯉꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯂꯠ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯗꯥꯝꯆꯥ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯊꯥ 2
ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯄꯩ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯇꯧꯕꯤꯔꯅꯨꯀꯣ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯏꯒꯩꯒ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯣ ꯉꯝꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ